Третий день пилигримки. Витебск-Полоцк. 19-я пилигримка. Иисуса Христа. А корову Богородицы, ну пусть джинджина не их взять. Это так было бы. О, супер. Так, все. Мы пойдем в керунку крыжа. Вот крыж добро стоит, за крыжом все становимся. Все выходим, подходим уже там. Школе, поддержка уже тоже нас приняли. Сказать, что уже шмат годов. Конечно. Шмат годов мы сюда приходим. И нас принимают сюда. Комаров не вспомню уже. С комарами, видите, это была такая невидимая и посесовная брань. Но я тут не выставляю. Ну, видите, в духовности так само могут быть разные технологии, коммуникаторы, такие будут отгонять бесов. Ходила не. Беса отгоняет от нас ласка Божия. Они боятся нас, они мы наполнены лаской Божией. Нас бес не може перемогти. Тому треба наповнятися ласкою Божией, а не фумикаторы только. Что? Здесь вы сомневаетесь в этом? Может, поговорить об этом только отдельно. А у меня сегодня будет на Все. Передаю микрофон. Передаю микрофон группе спевающих. Спеваем для школы, для Бога, спеваем. И так само, конечно же, для римо-католиков, которые есть тут, которые молятся, мають свою каплицу. И нас приняли так само для молитвы. Капляны заховались на многие добрые, наполненные лаской Божией, сприянием Божьим, добробытом. Лето. Многое лето, лето, многое лето, многое лето, лето, многое лето, во здравие, во спасение, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое, многое, многое лето, многое, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое. Я уже двух гусиков не покупаю. Гэта тая падзея, якая сталася 308 гадоў назад, і ўжо 19-й год мы ідзём пілігримкай для таго, каб праславіць гэтых людзей, гэтых мучанікаў славай святых у царкве. Але штосьці у грэка-католікаў дрэнна выходзіць гэтая інтэнцыя, бо за 19 гадоў нават не пачаты беатыфікацыйны працэс. А што трэба для таго, каб быў пачаты беатыфікацыйны працэс, хто ведае?
На початку треба, каб була побожність для тих людей, кого хочуть прославити. Це значить, що треба не тільки раз у год проходити пілігримку, причому часто просто її проходять без наміру прослави мучеників, але ще і молитися до гэтых людей. І, звичайно, після початку беатифікаційного процесу важливо буде суд, оздоровлення, про заступництво гэтых мучеників. Тому, проходячи 19-й год, усі закликаються до того, щоб пам'ятати і у своїх молитвах звертатися до гэтых мучеників і так само просити на протягу года молитвою, щоб Бог прославив їх на землі славою святих, коли, звичайно, нам гэта треба. Так? Тому що для їх гэтае прославлення не треба. Мученики, яны як мученики, ёсць у небе і адчуваюць сябе цалкам добра. Але нашай царкве трэба мець сведкаў веры для таго, каб царква была паўноцэннай царквой. Для прыкладу, украінская царква, якая разам з намі выйшла так, з небыцця, так, ну, у іх, звычайна, было падполе ў савецкія часы, была нейкая цягласць, якой не было ў нас. Але іхнія мученікі 20-го стагоддзя ўжо атрымалі праславу, 27 чалавек 12 гадоў назад былі абвешчаны благословеннымі. С духами спочилых праведников, души заснулых заслугой Избавителю супокой, и заховай их у счастливым житті, что у Тебе человека любша, у селибах Твоих, Господи, где все праведные спочивают, супокой души слугов Твоих, бо Ты один и человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты, Бог наш, який в пекло зайшов, і розбив окови, що тримали в'язнів, дай душам слугов Твоих супокой, тепер и завсёды и на веки веков. Аминь. Одиная чистая Дева, что народила без семя Бога, молися за избавление душаў их. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Стал так кричать. Ну и, короче, я викинула своє обіцяння, пішла туди. І так трохи затягнула. Але ось цей процес приходу до Бога, віри, мені вельми марудна ідея, і я не намного одійшла, мені здається, до того от того уровня, коли мені було 14 років, коли я прийняла першу комунію. Ось. Тому я дійшла до. Так здається, що між мати дійшла, буде так кажеться. Бог и святые, чем больше мы наближались до Бога, тем больше им казалось, что мы больше грешны. Саме человек возрастает в разумении веры, возрастает в своем, увеличивается в этой глубине, и навіть коли здається, що на тим самому уровні, то это уже не здається, що це. Може треба трошки так. Вот как посмотри, есть. Можно вопрос? Угу. Canon HV. А дальше? 40-я. HDV. Бурными оплесками на сцену.
жили волоты на Белорусчине. Перше назвать Змитер Дятлович. Облесне. Днем со славной вёски Курпяши, что в Дятловском районе находится. Имя другого Сержук Менский, ён мажор простый, столичный. Имя третьего Антон Попович. Про його історію нічого не каже. А в часи тыя на Белорусчине правил князь Александр Мудрый. Ой, и мудрый был наш князь-батюшка. Князь-батюшка, князь Шалцович. Окуляры носил ён белизные. Але настала для Белорусчины темная година. Напали на землю нашую дети татарские. Скопили князя-батюшку. Повели в землю злую мусульманскую. Повели и сковали. Стали три волоты белорусские думу думать, соображать, что робить им треба, что робить им надо. И пошли яны до яги бабульки по-белоруску до тетки Мары. Тетка Мара. Ой, мудрая бабонька, кажется, ты самая мудрая на нашей земле белорусской. Ой, такое горе у нас сталось, князя нашего Александра Шалцовича. Украли проклятые татарские детоньки, и ты нам только можешь допомогти, где шукать его. Дечка моя, знаю я про твое горе, знаю. Но помогу вам только тогда, когда сделаете мне одно полезное. И я гоню тебе полезное дело сделать. Дочки на мне грязь дошел. Не замужник. А кто же тебе муж, бабонька Мара? Какая тебе может сказать, до справа не дотечься. Дочь 5 дошел. И никто их не сможет рассмешить. Вось, коли вы зносите 5 хлопцов, які зможуть розсмішити гэтых дівчат, я вам допомогу. Держитесь. Давайте так просто. Нарешті Женить вечер. Андрюха, станцуй, станцуй. бабушка настучала. Серега, выручай. Только так перебился. Новый день, новые дороги, спочатку было много, зараз нормально, нереальные мэты, беседы, мы ведаем, кроме ждя такие гроши, с какого днем темной ночи.
Змагаємося со спокушенням, як монахи пустих. І його дьоргано вже застиг. Здається, залюбилося місць моєї сили. Ей, почекай! Це не спокуха начиняється звір ран. Твой голос почути, так і знай. І не спиняйся, не відпустись, не вовчу твої емоції, Господи, розцвіла сили. Под водою кам'яницю строкається, нарікається на їх хтось, хай старається, сподобалося людському роду, так много самостойно світ дать цивілізацію, нової варіації, самих проблем, як закрита сфера, тут нема виходу, а на ранку, і всередину істинності, і знайду того, хто эту істинність очистить, чисто свято, окрім модна громада, шукає себе відео, а він пахне приторно, і кому не вийде, злосно не випаде, дивіться покликаним подвалом. Дякую, Макс. Ну, потешили здорово. Покажу я девушке. Станцевал он танец на розовый. И вышли дети татарские, бывать супруг Антония Поповича. Станцевали они танец свой татарский, и вышел Антоний снова выступать, показывать силу молодырскую.
Вышли дети татарские, поклонились богатырю Антонию и привели с собою князя-батюшку. Глядите, на побачив князь-батюшка свет Божий. И сказал усі слово хуторе. Усьо. Дякую. А ми будемо совершенно на своїй стороні. Зараз будемо вступати. Подъем у пилигримцы! Пошивайте! Зарядка! Пошивайте! Зарядка у пилигримцы! Отпочивайте! Снядание у пилигримцы! Отпочивайте! Вы ястёк банан! А ён грилы! А вы все ровно растете.
Ну, можна ще погнати. Але у моєму театрі усе можливо, тому що тут є великий я. Я думаю, що нам бы варто было бы снять кино. Кино. И тому мы будем сдавать дуже простую сценку, яка называется «Мама, я помираю». Короче, кто будет сыном? Ты будешь сыном. Кто будет мамой? Ты будешь мамой. Кто будет лекарем? Лекарем будет она. А с тебе что взять? Копать умеешь? Будешь рабовщиком. Итак, все даже просто. Ты помираешь, ты бачишь, что если помираешь, слезы и так далее. А я так, спокойно, без всяких переигрышев, мы все бачим у кино, а не на сцене просто так играем. Ты мама, ты лекар, ты рыбашик. Все зрозумели, да? Итак, кадр. Перший, дубль, перший, поехали. Мама, я помираю. Помер. Ну, вечная память. Глазки закрылись. Все. И что это такое? Я просто не разумею. Слушайте, мужики, вы меня здесь уже под монастырь подведете. Мне это совсем не подобается. Знаете что, вы это робите так повольно, что на вас мультик позасинали уже. Короче, зробите то я самое, а не так худшее. Добро? Добро? Все зрозумели? А что это было? Реально, я только отвернулся поглядеть, что там дали у нас по сценарию, тут взяли, что сделали. Нет, так не пойдет. Человек пойдет за кавой и не побачит, что вы тут робите. Короче, слухайте. Будем робить все то же самое, а не больше так повольно, окей? Все зрозумели? Итак, кадр перший, дубль уже третий. Поехали. Все? Это все, что вы мне можете показать? Это зовсім не смерть. Сумно. О, а як у вас отримлюється сумно, так сумно. Ви все мені зараз і зіграєте. Добре? Все зрозуміли, що? Ну все. 3, 4, 2, як ви? І що це таке? Ці ви ржете, ці ви плачете, не зрозуміло. Божечки, що мені з вами робити? А? Слухайте, а ви співати вмієте? Хто вміє співати? Підніміть руку. Ну, там поехали. Мама, я помираю. Сыно, доктор,
цікавилка, а оцінки дітей біля 10 балів. 998 год, князь день идет поход, идет за собой поганский народ, как христианский почался род. Стали данные желтые Днепра, пошли по делу Франции Христа, молитву узносит 33 стратора, по-грецки спевает клапа свара. Сейчас мы пришел поганству конец, уверен, откуда ты наш отец. Заход, усход, пошли под конец, и это еще зовсім не конец. Год 1596, греко-католицький обрат вельми простий. Родная мова, Казань, уговорці, крыша спасіння, наша оборонка, наша оборонка. Київські жери, ми дочки, сини, сьогодні ми прийшли жарами. Моління шина розносим, танцуем, п'єм, у володарство вас заведем. Дякую Андрею Войткевичу і команді за чудовний текст. Потому что все говорят такие комплименты. А эти что? Хорошо позируешь, молодец. Я не позирую. Правильно. А то скучно все сидят какие-то. Если долго. Настя, давай тоже. Настя, чувай. Настя вообще что-то поникла. Конечно, слава, звенякову славу, так бы она удивит. Маточка Божия, маточка добрая, бедные дети мы кличем тебе. Песней покорной молитвы складаючи, сердце свои отдаем мы тебе. На твоих деточек, что тебе молятся, маточка добрая, ты пошкодуй. Лаская жившую Богом, мы спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Радостям херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Туди дети скот гоняли, о Мария. Теперь святыню славим, аллилуйя. Радость вам, херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Радость вам, херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Воскресение Твое, слава.
Я не могу так. Колись читав я записки подорожника такого в Латинській Америці. І він розповідає, як міряють час аборигени в Амазонії. У них нема годинників, і вони не бачать так само зорок, тому що у них закрито все это деревами зверху. Але вони час від часу... Так, Андрій? Так, він так само пам'ятає, он шестом, но он пам'ятає. В 95-м году отец Венедикт, який з України приїхав, маючи такий більш, скажімо, темперамент український, який може зрушити нас, таких білорусів, які люблять поспати, поїсти. І він вирішив нас трохи запустити, так сказати, на нову територію, пилигримку, тому що у нас не було такої практики. Ну, може, давніше було, а тепер как-то не было, в нашей церкви не было такой практики. Сказать ему, что он крышку не снял? Не-не. Не-не. Просто машем рукой. Просто машем крышку, да? И он нам пропоновал, каже, давайте мы пройдем 110 километров шляхами Святого Иосафата. Ну, мы, конечно, мы монахи, послух, так нам нема куди деваться, так сказать. За настоятелем треба йти. Так, хотів би, так нікуди не денешся. Ось. Ну, інших наскребли трохи там, то сям трохи там, долучилася до нас некая кількість. Ось. І ми поїхали, не ведаючи, що нас чекає, тому що ми, значить, отець Венедикт, він такий був такий трохи авантюрист. Ось, і він такий трохи каже, почнемо з цієї горки Успенської. Ось, там молитви на Успенській горці. Ми приїхали туди. Звичайно, що ніяких дозволів у влади ми не брали, тому що владик, отець Венедикт, ну як сказати, сподівався на Божу ласку. Коли вже нас там посадять, то напевно, що ми виживемо там, як монахи, 10 посторонок. Ось, ну і коротей, приехали мы в Витебск на Успенскую горку, почали молиться. Ну, конечно, покуль зреагували місцеві влади, мы уже поспели утекать оттуда. Ось, не Шумилина, так, Шумилина уже Миколаша арештовали, але ще на мосту нас там уже зловили. Але тоді якраз Пушкін до нас долучився, не той Пушкін, що ми ведаємо. Помник стоїть по мосту. Наш білоруський змагар, які відомі у певних колах, такий, розумієте, опозиціонер. Ну не тільки, а ще й мастак, звісно, в першу чергу і мастак, і які... Тут нельзя молиться, Бог. Вы такие. Карасей, мы предали в ахвяру Микола Шараха, козла отпущения, его забрали с собой, а мы пошли далее, Карасей. Отдали его. Ну, Карасей, пошли мы. Но и все, таких пригод больше не было, то есть милиция там уже так нас не чіпляла. Уже в Шумилино еще раз нас подъехали уже. Ну, але уже так, в принципе, слава Богу, так не было такого. Потом мы шли іншим шляхом, мы шли и ночевали в Слободе, по старой дороге шли до Полоцка. По старой дороге Полоцкой шли, и там мы у Слободе ночевали. Там такое пригожее место, шмат озеров, там просто навокал. И мы ночевали там в таком маленьком спортзале. Вот. Да, трохи ближе, чем Шумилино, там 20. Thank you.
А что это за крыша? Тут была, вот Дима Плумачик, резиденция полоських арцебіскопів уніанських і митрополитів. Ну, часом. Я вчора довго говорили про це. Бо Євген каже, що митрополити були тільки тоді, коли вони були одна. Так а де той будинок? Він знищений? Будинка немає, його в 90-х годах опошні мури його, там де кришта є, рознесли, просто розвісили. Побачили, що тут греко-католики почали збиратися на молитву, і мури розтягнули тракторами, порозвозили штукути. І сфотки, що таке кольорове, спочатку стагоддя, тут можна було побачити каплиці Божого шляху. Вони були в часі війни, і теж ці другої. Вельми зруйновані. Фотки знакоміті. Ясно. Дякуємо за увагу. Так це особливості білоруської туристики. На заході прийшли, прийшов до Благословенный Бог наш, спрат веку теперь и завсёды, и на веки веков. Жалься над нами, святый Боже, святый моцный, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Все святая Тройца, жалься над нами, Господи, очисти грехи наши. Что вас? Вегетарианцам это мясо, это рыба. Тебе что? Можно один такой. Одна рыба хочешь? Марк, я думаю, помидорки есть, печенье. Что, по два? По два дали? Они меня готовали сыром. Дайте 6. Рыба. Рыба. Разобранаться. Верный твой народ, силой твоего крыша.
Все собрались. Дорогі брати і сестри, нарешті ми прийшли на концерткову пункту нашей пилигримки. Завтра почнется святкування. Это еще не конец. Завтра будем святкувати при таким же самым надворье. Вы мужные, отважные. Сьогодні ми з Зайцом, я напевно так само думаю, що так само такої думки не сподівалися, що ви захотите повести далее до Красавчинки. Тим більше нас там чекали з відеокамерами, сняли нас. Приємно нас зустріли з радістю. Я думаю, що це справді те, що тут сказав на ганку. Для нас це благословення, а для їх ганьба. І для їх це, в принципі, думаю, покарання. Думають, що дальше нас не спинить. Спинить, а не спинив, ми пішли далі. Думали, що зараз вони там до нас пострашать з певними своїми, скажем так, силами, эмоциями, а мы этого не спужались и идем далее. Я думаю, что вас Бог вознаградит за вашу мужность, отвагу и за то, что вы так отважно крочите в этой сегодняшней пилигримстве. Наш архивариус Володя Глубский сказал, что это первый раз за 19 год такая за Лео Полоцкого. Я думаю, что 20 год пилигримки, яка буде у наступному році. Ну, чекайте, А може наоборот це буде 20 год наступному. Бог нас випробовує, але ми так само дякуємо Богу за це все випробування. Бо про це ми йдемо до Володарства Божого. І я впевнений, що ваші висилки, ваші офери Бог прийме на небі, і ми там будемо все разом святкувати. Пасху Господню. Амінь. Зараз буде вечеря. Все объездные теперь будет здесь Александр Радич, потому что пилигримка Кончилось.
Избав доброй души нашей, Благодару небесный, Сотечальнику Духу правды, и все пресвятлився наполняет, скарбница добрачиться подавша, приди посяви. Благослови, Владыка. Благословенна и благодарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Усупокой Господу, помолимся. За супокой, звышение и избавление душ наших, Господу помолимся. Слава Ісусу Христу! Я вельми рады, что могу тут быть на пілігримці, уже, так би мовити, проживаючи стала ў Беларусі, бо всі інші годы, коли ми приїжджали на пілігримку, це були наші якісь вакації, ці такі короткі візити ў Беларусь, коли ми жили у Україні. Я прожив 11 років апошніх в Україні. Зараз ми вже з вересня стали, живемо у Менську. Ось, обслуговуємо парафію Матці Божої Нестомної допомоги на завулку Снежним. Я і отець Змітер, який тут так само з цього боку сповідав, і брат Сергій, який ось так файно апостола читав, він так само зараз вчиться, проходить цей шлях. І хотілося б, щоб ми так єдналися не тільки на пілігримці, коли у нас є такі зносини, контакт з різними парафіями, але щоб серед году так само були такі нагоди робити щось разом. Запрошуємо молодь. Ja хочу jeszcze na chwilinku dać słowa ojcu Jewgenu, kancleru naszej kurii i historyku wiadomamu Niadinamu Ksati, jaki skaże wam 3 słowa jeszcze pra mitropolita Pecieja, preko tych, kto byli u pielgrimce czuł i za takowa my pra chwilinku zachoczam tu pomodlić za uspokojone duszy. Слава Ісусу Христу! Митрополит Патей был выдатной особой и, конечно, вельми моцно послужил нашей церкви и Богу. И он является не просто некой там індивідуумом, який був вельми видатним, але так само може бути і прикладом для нас.